Idwe ikatuŋa abilakinosi kwape lipe itimio. Diakona konya papa akadake Edeke. Papa imonyisa konye kon ilipita itimio itimo isio. Yesu niswama iso papa mesilo kakonye kon itimo isio. Papa imonyisa konye kon ilipita itimio itimo isio. Yesu niswama iso papa mesilo kakonye kon itimo isio. Ope abilakinosi kwape lipata itimio nejai papa. Atekere idiako nerono do ibucao nerono akonya papa. Ope abilakinosi kwape lipata itimio nejai papa. Atekere idiako nerono do ibucao nerono akonya papa. Aso apupokisi adiakanareta wok nuetakadikisi cuti papa. Kesi nuta opupokit ejok. Aso apupokisi adiakanareta wok nuetakadikisi cuti papa. Kesi nuta opupokit ejok. Okwe ikatuŋa okwe. Ije tuŋanan iurun ikoku keda kona akoto cuti ope. Idojo ibelokini konikoke aisiolo. Okwe ikatuŋa. Ije tuŋanan ilecai akou iurun cuti konikoku. Idojo ayaŋar ikoku omuroni atubor akou badumun abara. Etetoni ije tuŋanan iurun ikoku keda kona akot. Idai konikoku ebelokini jo aitecele jo ibuŋa enenei. Papa imonyisa konye kon ilipita itimio itimo isio. Yesu niswama iso papa mesilo kakonye kon itimo isio. Papa imonyisa konye kon ilipita itimio itimo isio. Yesu niswama iso papa mesilo kakonye kon itimo isio. Inatimoti kwana icanataroni adekasineida ŋini parani. Okadiakanareta nuarokokoba akonya papa. Inatimoti kwana eyaununa papa tonebulo neda aleconoroni. Okeineri larononiba ogwakateker. Inatimoti kwana eyaununa papa tonakoloŋoda enomanari nyamat. Okasomisine nuarokokoba. We. Inatimoti kwana eyaununa papa toneteŋeda aleconoroni. Okeineri larononiba okwe ikatuŋa elipe itimio. Toni suban Edeke imunoni, imunoni, imunoni. Tona magorono imunoni, imunoni, imunu daijep. Toni sama imunoni, imunoni, imunu dakoru. Okwe idiako nerono do ibucao nerono akonya papa. Papa imonyisa konye kon ilipita itimio itimo isio. Yesu niswama iso papa mesilo kakonye kon itimo isio. Papa imonyisa konye kon ilipita itimio itimo isio. Yesu niswama iso papa mesilo kakonye kon itimo isio. Okwateker elipata itimio kwe. Abila ilosi kwap idiakona konya papa. Okwe Yesu itimo isio. Irajo lepolo itim. Papa oŋirikina isio. Papa oŋirikina isio Yesu. Kwe papa. Sticky Boy Producer. Atie mama nuta isaba isaba ikatuŋa apolor aneok. Atekere idiako nerono do ibuco nerono akonya papa. Atie bobo nuta ice tuŋa apukonosi tuŋa ikanisa nakec. Eŋalaŋala papa konyora nuadumun isirigin. Acie bobo nuta abeit abeit amameun abeit otomo tuŋa. Ituputor ituŋa bala erai unaka iswamaete cuti nukarokok. Papa imonyisa konye kon ilipita itimio itimo isio. isio papa, nesi loka konye kon, Ikimio isio. Papa, imonyi isio akonye kon, ilipitai Ikimio, Ikimio isio. Yesu, nu iswamai isio papa, nesi loka akonye kon, Ikimio isio.